Tam telah ya joton telah. Joton telang pesa. Joton telang masih. Yo ke pun sana kiri nah hari bon sati kita telang ha. Dir pata sene ke sene telang na nabo. Puilan nam suku jotonai tonai ta hutai bukhuk songno Altro Entertainment YouTube channel thumbnail ti title lu no buji makna te saimang kana ni kha khlayo tini o video wo ta hutai bukhuk song tabuk belai kheno Tipwrasa Rokni bagui wana ma singsa te belai kheno kirma singsa urpati boi tongo tangai hingang ke norok thangnai salo norok nugui mangkhana Nondonogor Agartala wo chini Tipwrasa Rok borok mui khthung phalai tongmani jora wo wanji khoroksa phayei bini mui khthung no seka te bono daka sopa khlaika bonani naikha te amoni ulo masapano khoroksa phano chini o Tipwrasa Rokno mana khlainai koroi o wanji khoroksa no kebo hinnai koroi sanai koroi obo hai ta khlaidi be aini nang takraidi obo hai hini masapano sanai koroi phiaba chini Tipwrasa Rok borok phan pailiya hinnani chukliya amoni bagi borok apro borok ni mui khthung ichawino o wan sabai segitlang jakha tei a jagao kebo masapano mana khlainai koroi phiaba chini Tipwrasa bwrui khoroksa bo bwthari se paijak khamung bo arwo tomung no bo kok phiro kang kino o wanji khoroksa slabai bo bujak khamung phiaba bo jesa paro khlai situn ani mui khthung pano tlang thang situn nei bo mungsa kok salia aboni bagi se bo adino bo bujakliya tokjakliya tei amoni ulo tamo ongkha tei amoni ulo police rok phaika police rok phaiei phiaba mungsa khlaimaya mungsa hinimaya tangai hinga ke norok to sawai no manna sini o Tripura rajyo wo je phan gnang chalak mafia borok no songsodon khlainai saboba Tripurani CM bo simise songsodon khlaimano phiaba songsodon khlainani borok ni thani mungsa chaitok mung koroi phiaba tebose hamya phorongmani klayo nang tini khoroksa borok be ani samung khlai tongo bo khoroksa Tipwrasa bwrui no borok sadharon mukhutung phalui janai borok no nang tini tamoni bagi manama khlaika nang tini tamoni bagi borok no buna tongna ma khlaika phiaba chini o Tripura rajyoni CM Dr. Manik Saha bo sawai mano obo hai be ani samung ta khlaidi je be ani samung khlainai direct jelo romui tonjaknai hinai ain kaisa khlairika hangkai kebo omo hai kai phan phunuk mangla khamun tini tamni ni ani borok kebo no kebo abo hai kai yakti sai mangla khamung kutuk mangla khamung tini chini o Tripura rajyoni khoroksa tejulnai joto Tipwrasa luku hindi wanji rok tei kwbang ma bosong rok no tejuli tongnai o Tripura rajyono chalogui tongnai bo phiaba bini belai kheno bol tongo bini bol ni bagui tini omo hai kai khangrai rok saisung phan motok jagui phan phunogui tini social media wo phunogui tongo phiaba obo saboni oro jotoni slai dos Tripura rajyono chaloknai bini se dos bo oro ain kotor khlai boi rika hangkai ke borok asuk bahaduri phunogui manja oro keboni jagaya bani no oro maisai tongya ang nang bai hinjaknani kutukjaknani phiaba chini o Tripura rajyono chaloknai sobche bini jotoni slai bini bol ni bagui tini lukurok no tejulna rengya sanani rengya aboni bagui lukurok o nanglayo o Tripura rajyo sikon tete hawo asuk o nanglaiei thilai tongo tei amoni ulo khoroksa chini Tipwrasa MDC Suraj Debbarma bo khairok jagui bo phaika chini Tipwrasa blei chini Tipwrasa omo hai kai Nondonogoro kaisa bo greija borok ba mukhutung phalui chai tongnai borok bo tini bo Delhi se bo arwo dugan diwei bo already no phalo tei sarik klaikai nogo thango phiaba tini tamoni bagi omo hai khlainani nangka hnei bo belai kheno tungphlajagui bo police rok no saka police rok norok tamo khlai tong afro
Fiaba police rok thopsa sarakya borok boba singui tongsu o jorao aboni bagui MDC Suraj Debbarma Jolijak Kha tabuk teisa omo hai khlaika hangkai bini bagui belai khe majra kotor bokjaknai hinui bo police rok ni bwskango no dadar sidak sawi khonarkha te police rok o jorao bo bobai hinjakmani ulo police rok chupchap ongui tongkha tangi hingke police rok ni kaisa respect tongo Fiaba police rok ni o jagao o wancha je wancha rok bai police rok oro borok munisu honi je gonijak liya asuk borok police rok ni bwskango se bo asuk dadak sidak gunda bahaduri phonogui aro tiprazuk rok no bunani tongnani nai tongo aboni bagui MDC bonogui Jolijak Kha o video no Jolijak mani ulo police rok no saka norok upload tamo khlai tong hnei police rok phia thopsa jawab rirak liya borok kutuk jakai hinjakha tangi hinjakya tongnai ban nung police thangkang kai nung kaisa lukurok bai te public rok bai nung kaisa respect rijangnani nango nung fiabar respect rijak liya norok police khlai tamoman osoi aboni bagui kutuk jakha emne khai ora police rok ni bo kisa saya tongo tangi hingke nung kaisa police nung kaisa job khlai tongnai nini kongno public rok man nan nangnai fiaba tangi norok public rok bai kok mani jagya kok sanani rengya bukuk kerei aboni bagi tini police rok borok munisu honi goni jakliya hingke abono MDC belai kheno Jolijak Kha tomung no teisa ongma haike nondonogoro tiprazuk rok no maikhuteng phalai tongmani jorao omo hai teisa buna tongna khlaika hingke maikhuteng sekka hingke bini bagui jelo majra kotor bokjaknai direct MDC Suraj Debbarma belai kheno kaham tei tamnani bo khoroksa Tipwrasa Rokno khairokjakmani bagui tei chini bukung bara rokno maya nangmani bagui bo tini omo haike Tipwrasa ni bwskango bo tini basawi kha nangkha hingke Tipwrasa rok omo haike no bansinani bansiya tangai hingke chini Tipwrasa nungnai sinai borok se Tipwrasa lukurok no bahike songsanani te bahike tei tlangnani abo jotono bongni thani daitto hingke belai kheno kaham no ongkha omo haike Tipwrasa rok no chubamani bagui fiaba chini Tipwrasa rok bo kha sinani nango tangai hingke nono kaham lamao tlangui tongo khoroksa borok fiaba nung kaham hamya bujiwui yapri senani nangnai nung je borok nono se hamjagui nono nini bwskango kha nangui tongo hingkai basawi tongkha hingke nung bo bini logi no kha siwui nung bo thangnani nangnai abo hai chini Tipwrasa rok ni bosongo hingke o system o rule choliwui tongo tabuktai bukuk song fiaba wanjwirok hingke belai kheno chalak te belai kheno thogainani korong aboni bagui chini Tipwrasa rok no kwang mano bokka swnamui tabuk chini Tipwrasa rok tolao kolugjak jeng jesuk pano kuchugo kanani hnei wansogui chaitokdi fiaba kuchugo tabuksu jorati kawi manya abono jeng chini Tipwrasa rok agini simino oma haikai thogaijakha bokka swnamjagui tobui phaijakmaba tabuk asuk kawi manya ongui tongkha kuchugo tabuksu joratui tabuk bo Tipwrasa lukurok kolugjak no hingke abono jeng sijanani nagnai hingke takuktai bukuk song tini o video o norok bujimang kana kha khlaio hingke norok paithak jora video no naitongman bagui norok no belai kheno hambai।